Dan ini buat tim ni menurut aku kita jadi sesuatu buat tim baik atau naik hakim menurut buat tim ni. Di perkaham contohnya ini tim ini morning club Killa morning club ke opponent tim Kaintia FC ini pas second semifinal tuh Second semifinal. Ni apa semifinal? Ni apa? Going by no apa ni? Okay, no. Dulu by pro by kaina. Mai join son. Ini je by nai. Kaintia by matane lendro. Second semifinal. Ini je apply by. Ya pro je apply nai by. Oh pro by no soba bo mak parai mane final mak parai. Soba kan kita. Tama asuk kedua mana ya kalau asuk mat join mat mana tempat dengan hamlia. Kedua mana salro mana sampai mana ini oh player of ini morning club ini mesti satu pro sering tong sokra sering mat sokra apa sebelum itu. Kaham tunai kagai bro hasil mana running kai bai mana kaham tunai maka kau suno asaro bro kaham tunai ini morning club ini kalau besar hiring to sengoro totally hire kelayu jadi morning nih tunggu kayak tu nggak tunggu aku zora to sini baru jom nggak tunggu Fatar haste nih Tripura haste nih bayar Fatar haste nih terus naik ke satu nah kita ikut Tripura Fatar haste tamu tackle baku bete Manipuri kiper ke harus extra tu kiper ke extra tuh Tripura bisin nih baru goalkeeper nah. Tam kau nama tu, pai tak oh Kaintia pai continue drop second semifinal mat kena ni. Asal nu kau ini kah kan khela sol lang tu, seng je tu coach hisabe kok sanai. Kah kan ke dorsor naik ni. Football tournament Killa morning club ni. Ini buat tim yang orang film ni. Sini tim ke Kaintia hamar. Sini tim ke hamar club Kaintia kami. First referee otong Aditya Devroma. Line referee otong Ovijitas. Morning club itu. Line referee otong Biswajit Pal. Ar four referee otong naik Soral Kumar Somad. Bron ini Tôi luôn mà chỉ nói khi là một thằng giặc này, asa kayo kaham kering kena pale ni jabo walai sulai kering ni jabo kila tula o sini match no para na bangai. Aku ini sini damar mau ni hai komen kepala kami ni bagai noh, mana masa senai mat apa tepat dengan bagai Before we just take a look, after the match we'll like to go a little bit behind yesterday's match regarding yesterday's match. The match was played between Youngster Club Joy versus the Nover Higher Secondary School. We have seen a very great match yesterday from both the teams. But yes, talking about the team of Nover Higher Secondary School, they really put an impact on the match yesterday. The way the youngsters played yesterday was very good. We're looking forward for their match tomorrow once again. Mana sung to team jugal phai mane sung to pai nei hinai ne jugal to phai team to Kaintia kami te morning club ni kene fatar haste ni kare oro Tripura ni mana hayari to ta phano fatar ni kare semifinal sini takut omit sawi thak bai nan nei digi ni sini player list ko Bokah maka sawi thak sang bai nan nei digi ni mon khang ke ba boleh belai ke kereng amai nei bawon sabu tam nei ke sang practice to borong ni khep thung to mani nung borong ni practice solai tung sung to as kagja no to jani ja no to sung na hoi to practice khai rumaya bro khela tak jo season ya deba borong ni khela premo khebon borong ni practice solai tung Weather to bilang kaham, lagi to sekarang to pulang mes ini jadi satu kutu mat bahasa kita ini bilang di kepala kami deh non kepala hamka ini masa selai. By the side of sini team providing kormo kasle jersey kormo sosa kasini morning club yang thangkereng bodol so. Tak to je ang clear je kagak mana main pekaba, bukan to tong thobe, so ya to humaya. Jersey kormo sosa abrokar morning club yang thangkereng bodol so.
teh kisah hatanen de na holai ne humani ne asa emergency kul ha ngui na holai mali ata nge bono omobai ne seng jote susu mobai thingnai ne jeng asai dingma dong ta thang kereng botol sok Kiper engke khorok situ. kipan ke kenui dong prayer klaiwing tong wo thang asuka kapang ma chewing bantera oh ani bo mung krishna doi mane hamari club ni kaintia kami ni tei kus hojagui ro ma phai kata Do pesap lap kan thuli ti par.